Force. Bonjour, chef Didier. C'est en étant soudés que vous pourrez sauver le monde. J'avais prévu de passer du temps un peu avec mes gosses en fait. C'est un ordre, vous partez immédiatement. Pourquoi vous portez un costume bizarre comme ça? C'est les justiciers les plus cools du monde. J'active la phase de rinçage. Espérer que ce soit vraiment de l'eau qui va... Je suis en train de détruire une petite planète malade. Qu'on en finisse, on y va. Ta femme vous attend pour le souper. Oh merde. Je rêve ou vos mamelles ont encore pris du volume? Juste l'embrasser. Avec ce truc vert qui coule de sa bouche. Pas penser jusque-là en fait. Fumer, c'est nul. Ça fait tousser.